Nā, ki tēnei kōrero hou rawa o te wā mō te mate karauna, nonanahi nei i whakakorengia ai te whakataetae kapa haka o te motu mā ngā kura tuarua, ā, ka whakatārewahia ki te tau 2022. Ināianei, kua pērātia hoki te whakataetae Ngā Manu Kōrero, arā, kua whakakorengia mō tēnei tau. Kei a Rapaera Tāwhai ngā whakamāramatanga o te wā. Rapaera, kei a koe. Āe, kua whakatauhia e te komiti whakahaere o Ngā Manu Kōrero ā-Motu kia whakakorehia te whakataetae mō tēnei tau. Ko te tikanga ia, koinei te 55 o ngā tau e whakahaere ana tēnei whakataetae. Nā te mate urutā Covid 19 me tana mōrearea, kua whakaaro ake te komiti he pai kē pea kia whakakore i te whakataetae. I kōrero motuhake māua ko te komiti i te rā nei. Ā, ehara tēnei i te whakatau māmā. Pērā anō te uaua o te whakatau ina, ina, ina kapa haka ana a kura tuarua. Ehara i te whakatau māmā. Engari, ko te mea nui kē, ko te haumaru i wā tātou tamariki, i ō tātou whānau me ō tātou kaumātua, koirā te mea nui. Ā, kia āta wātea te whiu nui ki runa i a tātou ki runa i te ao. E hoki mai anō ai ki te whakatau kōrero a te tau hou. Nō reira, Rapaera, ka ahatia ngā whakataetae manu kōrero ā-rohe? Ko ētahi hoki kua tīmata kē, ko ētahi kua oti, ko ētahi ka tū hei ngā rā tata nei, ka ahatia ēnei whakataetae ā-rohe nei? Āe, āe Scotty, hei tā te komiti ko te hiahia kia puta moata ai tēnei pānui kia kaua ngā rohe e whakarite i ō rātou whakataetae ā-rohe. E mōhio ana ki te taumaha o tēnei whakataunga, engari ko te māharahara kē ko te, ko te haumarutanga o ngā tamariki. He whai, he whakataetae noa tēnei kia whakatārewahia nā mahi a te ao Māori mō te kotahi tau e hoki anō ai ō tātou waewae ki runa i te mata o te whenua. Ko te mea nui, ko te kōrero ki nā kura katoa me nā ākona o nā kura tuarua kia haumaru te noho. Nā Tuia ki tērā Scotty he kaupapa anō kua whakakorea e te Kīngi Māori a Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu i ngā poukai e iwa mō ngā marama e rua e haere ake nei. Hei tā te tari o te Kīngi ka pau ana te rua marama ka arotakehia te kaupapa. Whew, ka rawe Rapaera, kei a koe ngā kōrero e hoa, kei a koe ngā kōrero. Tēnā koe, nāu i mārama ai te motu ki ngā kōrero o te wā mō ngā hui Māori e raru nei i te mate karauna. Tēnā koe e te.